Uy, sarap buhay natin na, ano? Hayakay? Ha? Asus, ah. Asus, hayakay pala, oh. Oh. Hayakay pala, oh. Diyos ko. Hayakay ang buhay, oh. Grabe, ah. Grabe, oh. Akit talaga, eh. Diyos ko. Ay, Diyos ko. Napaka-cute, ah. Wala. Oh, sus. Nakaunan pa. Very good na yan. Uy, good morning na. Good morning, Justin. Tantan, good morning. Gising ka na, uy. Ano? Morning, Tantan. Asus, ah. Ano? Asus, ah. Tantan, morning, Tantan. Ang sarap ng higaan mo, ah. Naning ting Tantan. Morning, Justin. Tantan. Aba, huwag mo siyang galawin, di. Huwag mo siyang galawin. Justin. Oh, may paano, ano ka pa ng buntot mo, ah. Ah, itlog mo, laki, oh. Ang laki. Ayos yung binti mo, ah. Justin. Ay, sus. Mario Joseph Santissima.